reo Māori ngā wā katoa. Ko te tipuna, kāre mō te kōrero Pākehā, ka haere koe te ako te reo nā, hoki mai ki te kāinga waiho ki konā, he Māori anake te kōrero. Ā, mātou katoa i tipu ake i roto te reo. Engari, koira, koira ngā kōrero a taku tipuna kuia, tēnā reo, mō, te, mō tēnā wā, e te ngaro tō reo ko wai koe. Kāre, kāre e mōhio koe, te, e mōhiotia koe e te ao, nō tātou tēnei whenua, kia kaha koe ki te kōrero tō reo. I te ngaro te reo, ka ngaro tātou. Mm. Koina wāna nei kōrero. Patu au i te, i te kura mō te kōrero Māori. Ēnei anei kē pea te kaupapa mātou e patua rā. Ko kore e aro, e miss, miss, ko te mate kē hoki e kore kē mōhio i te kōrero Pākehā. Koira kē te raruraru, mātou e patua rā. I mua i taku, i mua i taku haerenga atu ki ēnā kōrero, e hiahia ana au ki te hoki ki te, te kupu mō te Māori nei, i mua i te ngarotanga o i a ahau. Tēnā, ināianei, mahara ake ana ahau, nā Te Rangihau tēnei kōrero ki a mātou, kī mai a Te Rangihau, tātou, nē, tātou. Tēnā koe titiro ki te, ki te rākau, nē, ki te rākau. Titiro ki te rākau. Me ake ngā paiaka, piki ake. Ngā peka, ngā peka o te rākau. Tēnā peka he iwi, tēnā peka he iwi, tēnā peka he iwi, tēnā peka he iwi. Ko tēnei peka o te Māori, nē. Ko te Māori, rerekē atu i wērā peka, te reo. Nē. Tērā peka ngā wīwī, tōna reo anō. Tērā peka, nē, mō te Hainamana, tōna reo anō. Koinei tana kī mai ki a tātou te rerekētanga o tātou, nē, i ētahi atu iwi, mau tonu i a tātou ko tō tātou reo, tērā o ngā peka. Engari, ka haere ake te toto, haere ake te toto, nē, mai. E ngā paiaka, tae ake te toto Māori ki a tātou ki te Māori. Whai reira, kua heke te whakapapa. Te whakapapa me wērā tikanga katoa. Mahara ake au ki tērā kōrero, ana, kia mō ai ki a tātou, nē, he aha tātou rerekē ai i wētahi iwi katoa atu, i mau tonu ai, he Māori. Kai wō tātou toto tonu i tō tātou reo, i wā tātou tikanga, wērā mea katoa. Engari ko Māmā he āhua anō tōna, ko he nēhi hoki a Māmā, he midwife, nāna i whakawhānau ngā tamariki katoa o tō mātou na rohe. Tōna whakaaro me ako i ngā reo rua. Kāre e take o te ako ko mōhio anake tātou ki te reo Māori, Ka, ka tae tātou ki te wā e ako ana tātou he kai mō te tēpu, me mōhio tātou ki ngā reo e rua. Engari, he āhua anō tērā. Ko te mea, me kāre a, a, a Māmā i te werowero mai kia kaha tonu i te ako te reo a Pākehā, engari kaua e ngaro te reo Māori, ākuni pea ka ngaro katoa wērā āhuatanga. Nō tō rāua te tipuna nei te kaha o te wero mai i te reo Māori, me te māmā e kī ana, āe, engari, me haere tonu ngā reo e rua nei, ko te mea, ka tae te wā ka haere koe ki te kimi mahi, me mōhio koe i ngā reo e rua. Engari ki a Pāpā, ko te reo Māori te mea tino nui, ke mōhio, i te kōrero a te kuia a Mihi, Ka ngaro te reo, ka ngaro koe, ko wai koe? Ā, i pērā. E pā i te mea e aha, he kore kē mōhio ki te kōrero Pākehā, anō kua kōrero Māori, te kore ana e mēnia mai e te māhitara. Ka kore anō tātou e mōhio i te kōrero Pākehā, ana kua patua e te māhitara. You know, pēnā mō tēnei rā nei, e hia tāra tātou nei, ā, he patu anō tātou te kū. Kia mōhio ki te tikanga, ana koira tonu tā tātou e ako atu ki ā tātou tamariki mō te tapu o te noa. Nā. Muri mai ana ko ngā kōrero whakamārama pēhea rawa e uru atu ai ki te wāhi tapu. He wā i anō ka arengia atu, engari e aha te tikanga mō te uru atu ki ngā wāhi tapu? Mō te tomo whare nei, kai te haere ki roto i te tapu. Kai te wetewete, kai te whakawātea, nē? Engari mā te aha e uru atu ai ki te wāhi tapu? He tikanga anō, ka oki anō ki te tikanga, nē? He tikanga karakia. Mā te karakia ka uru atu ki te wāhi tapu, pai noa iho te haere. Kai te taki haere i te karakia. Nā, mā te karakia ka puta mai anō ki te noa. Ana, ka mau tonu ki te tapu. Engari kia kaua e tapepa, e takahi atu i tēnā mea i te tapu. He tikanga anō ka uru atu, he tikanga anō ka haere pērā atu. Ka kore e tikanga, kaua e haere atu ki reira. Nā te mea ka kore e mōhio ki te tikanga e uru atu ai ka raru te tangata. Nē, pērā. Nā, koira tāku i rongo, i rongo ai i a rātou. Āe. E mōhio ana, e ko mōhio ana atu aku, aku whanaunga. Nā rātou hoki i moe ana rātou i te wā i haramai ai ngā Ringatū ki tō mātou rohe me ngā kapa, nē, he kapa te mahi, purua ngā kapa, engari kaua e rawekengia ngā kapa nei ka haere ka purua raro te whare. Tō takoha ki te, ki te, ki te mea, ki te. Te tohu. Āe, engari ka purua raro te raro i te whare i te marae kei hoki mai anō ngā, ngā rātou, āna, ka, ka mauria mai anō ngā kapa nei. Ko mōhio kē ngā, aku whanaunga, ngā kapa rā, kāre te, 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 um, kāre te tapu. Ka haramai hoki te taraka me ngā kai pai kei runga, Hei te hokohoko ka hokohoko haeretia e te rohe, ka haere ngā uta e nāna, nā rātou nei i hari ngā, ngā kapa raro te marae, haere ki te, te hoko mea, kāre rātou i mate. Ka kī mai rā, kāre noa, kāre noa mātou e mate, kī mai nā koroua he tapu ngā moni rā. Kei te mōhio rātou kāre he tapu, kei te ora tonu rātou. Ā, ana, koina kotahi mea, engari e whakamataku noa iho taku whakaaro i tērā, i mahi pērā i ngā koroua, kei kore ngā tamariki e haere konā haere, haere noho ai. Ka puruhia wērā āhua, kei mōhio rātou, kaua e haere ki konei, kaua e haere ki konā, he whakatūpato kē. Kāre noa au i kite te kēhua i tērā wā, engari kei te mataku katoa mātou i te kēhua, engari kāre au i kite. Tei kia whakahoki atu au i ngā kōrero i a koe e whakamārama mai nā. Mai. O nā kapa, nē, nā kapa. Koinei, he aha tērā? Ko koirā te utu ki te, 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 ki te tohunga. Ka haramai ra te iwi, ana ka, ka puru nga kapa nei ki te tohunga. Ana engari kare e mauri e te tohunga ka purua raro te whare mo te wa ka hoki mai ai. Na, kare matou e mohio ko nga tama nei, ko oti ke i a ratou te whanako nga moni i raro te whare ra, kei te korero matou mo te tapu, ko oti ke te, ko, ko, Pau kē i a rātou te hokohoko he mea, kei te kī mai, kāre te, kāre e tapu te mea, ko mōhio, ko mōhio, engari kāre e kōrero ki ētahi, ko rātou anake kei te mōhio, engari nō ngā tau i muri ka kī mai rātou, mōhio koe ki ngā tohunga e haramai rā ki te kāinga, ka whakapekengia ngā moni rā i raro te marae, mōhio tonu mātou kāre te tapu. Ko nā mātou hoki i whānako ngā moni rā. He Ringatū wērā? He Ringatū, āe. Engari koinei ngā nanakia rā. Kare mataku. Engari he, he whakatūpato kē pea taku whakaaro. Kāre noa au i, i kite te kēhua, engari nui ngā kōrero whakamataku. He tūpato kē tērā āhua. Kei moe ai te tamariki, kaua e haere konā, mahi kino haere. He raruraru. Ka haere mātou ā-tira nei ki tētehi atu marae. Ko te kōrero mai ki mātou ki ngā tamariki, kaua e haere ānu haere, e noho tonu ki konei, pātata mai. Kaua e haere atu ki ngā wāhi o runga i tērā marae. Marae, kāre koutou e mōhio ki ngā tapu. Kaua e aere ki ngā wāhi e ara nei nō tātou. Engari noho mai ki te wāhi tata mai ki mātou. Ana e pērā. Kaua e aere noa iho ki te takiwā, ki te aha, ki te porotiti aere pēnā te tamariki nē. Ana kaua e ānu aere ki ngā wāhi i tapu. Ana e noho pērā kia mōhio ki ngā tapu ki te wā i noa. Koira hoki te tikanga nē. I eke mai te tikanga i te wā i tapu. Nā, ka riro mā ngā tikanga i whakahaere i te tangata. Ngā wā i pai, ngā wā i kino, ngā wā i e tika ana mō tātou ki te noho, ki te kōrero, ki te haere poto nei, ērā āhua. Engari kia kaua e haere mamao. I a mātou e tamariki ana, āe he whakahaere karakia ana. Ko haere nā karakia mea, he tūroro kai reira, kai te mahia nā tūroro. Ā. Kei te roro mātou e kōreronia ana te kēhua. E nā, e nā pā, kei te kōreronia tērā kōrero te kēhua, te kēhua o mea. Arā, koirā anō te kaiwhakamataku i ā mātou he rongo, inā pākeke kī ana, ā, kua patua, i patua a mea e te kēhua. Ko te kēhua, kare au mōhio, he aha te kēhua, hoi anō he kēhua, ā, kua mataku. Engari, te nuinga pea o te wā e whakatūpato kē ana pea, nē hā? Ka whakatūpato ana taua kēhi, taua ingoa kēhua, he kēhua anō te kēhua, engari ko te, te nuinga pea o te wā kia mō ai mātou nā tamariki, kaua e haere, ko te kēhua. Kaua e haere ki kō, kai wētahi wā ara kua pērānia mai, kēhua kai konā. He nui nā kōrero whakatūpato a nā pākeke. Kare hoki koe āhei ki te pātai he aha, nē hā? Kāre mātou i pātai mō au ka pērā katoa wēnei. Te kōreronia mai ana koe ki te kōrero, kare koe pātai, ko tō mahi kē whakarongo. Tēnei reanga i a ia nei, kua pātai te mea, kaua e pātai. He whai anō ua mea, kare i kī mai ki a koe, he aha i whaia ai ki a koe tērā. Engari mā tō hinengaro e hopu, ā, he whakatūpato kē wērā mea. Kāre au e puta ki waho, he mataku nōku i te kēhua. He aha taua kēhua rā? Ano kua tū nā kanikani, a kua, kua wahine hoki, kua tamariki wāhine mātou. Kare hoki koe tae ki te reo e rewa, mā tētehi kare hoki he mutu kāi. Mā te hōiho rā anō koe e hari, ā, kore rānei kua hīkoi koe. Ana, ko te mate o te hīkoi, ka pāhi koe i te urupā i Waikirikiri. Ko mate. Tā, pēnā ka haere, ki te, ki te kanikani, e toru, e whā, ana kua tae ki reira wiriwiri haere atu ai ka pāhi i te. Ko te kite nei i te kēhua, ā, kare i kite i te kēhua. Kōrero kēhua anō koutou i te wā. Āe, i kōrerotia ēnā, e whakamataku tonu tā rātou. Ana, ka kī mai taku taueke ki a au, Oh, me āre koe ki te kimi i ngā ipi kua puta atu ki te uarahi. Ko aʻu pērā atu ki Taringa Poaka pea, ana, ko Taringa Poaka kei reira te urupā. Ana, tono atu au kia haere ki te toro atu ki reira, ā, ka haere au i taku haere i te pō, i pā atu i te, i te mea rā, i te urupā, kai te titiro atu au ki te urupā, ai auē, ā, whio mai taku haere ki te kimi haere i ngā ipi, kore rawa au i kite i ngā ipi rā. Hoki au ki te kāinga ki atu, karekau, e nukarau nā ana ki a au, ā, mai tērā wā kare au e mataku ki a wai, ki a wai o roto i a au. Karekau he e kēhua hei whakararu i te tangata. Mā te tangata anō e pare atu tēnā mea te kēhua. Āe, engari kia mōhio tā, e aha rawa te kēhua? E aha tōna whakamāramatanga? Karekau. Ko te kē, ko te ua. E aha tērā? Nē, e ua kē. Kāre tātou e mōhio. Nā, pērā me te kōrero mō Reua, tāuia ki a Reua. E aha te kōrero mō Reua? Ko taua kupu anō te ua, engari kua rē ua. Nē? Tāuia ki a Reua, tama i te ao mārama, e rongo e whakairi i a ake ki runga, ana kai reira tonu ērā kōrero. Kai te kōrero tonu mō te ua. Engari ko Rehua, ā, kai te paepae tapu o Rehua, kai ngā taumata tērā o te wā i ngaro. Nā, ka riro ō tātou ngākau ki reira ki te waiata, ā, e kōrero anō tērā, te kēhua kei konei, ēnā āhua, nē? Ana, kia mārama tātou ki tō tātou reo. E kimi atu, e aha rawa ērā kōrero e noho pūtē mai rā ki reira. Mm. Nā, koinā tāku. Nā, nā, nā Huirangi i whakaputa i te āhua, ia wiki ka haere atu ana he, he hāhi, ā, he rerekē tēnā wiki, rerekē anō tērā wiki. Pērā hoki a Waiohau, engari ko tā te tamariki, e haere kē ki nā, ki te, te marae, ki nā karakia a te, a, a hāhi nei, he pai hoki nō nā kai, he pai kē nō nā kai a nā Katorika, pai ake pea nā kai a nā Mihinare, koirā tā mātou i whai, ā, pārekareka katoa kia, ki te tamariki Māori o Waiohau, nā te mea haramai ai te Katorika, hā, he hēnewiti māna kai, kātahi nō nei ka kai te Māori te hēnewiti, ana ko haramai ko nā Mihinare, he keke nā kai, arā, Pārekareka katoa te Rā Tapu ki te, te, ki te tamariki. Pērā te āhua ki a koutou, nē, nē, Te Aue? I a koutou e tamariki ana. I a mātou e tamariki ana, ka, taku mōhio nei i mutunga o te whawhai tuatahi, ka puta ra te whuru, nē, patu, patu haere ngā tangata. He, He aha te hāhi tō he Ringatū pēnei? Kua warewarea. Nā, ka puta mai ko Rātana, ka mau katoa taku iwi ki tērā. I te mea whakakorengia ngā, ngā, ngā taputapu kia wātea ai ki te haere ki ngā tākuta. I, i, i ērā wā. Koirā rā taku, aku rongo kōrero, he Rātana katoa, ko taku tupuna tētehi o ngā, ngā āpōtoro Rātana tuatahi i tū i tō rātou wā. Nā koinā he patu i ngā, ngā whuru e patu ana i, i a mātou, i, i a rātou rā i ērā wā. Kei te wareware ahau, e tā te tamariki ki Waiohau. Āe, haramai nā hāhi ia Rātapu ia. Engari ko te Ringatū ia Rātapu. o te hāpati. Engari ka tae ki te rā o te 12, tērā te wā pai katoa ki te, te huna tamariki nā te mea, koirā te wā puta ai nā kai rangatira katoa ana e Tūhoe ki runga i te marae. Muia te marae e tēnei mea te tamariki ki nā hākari a te, a te Ringatū. Pērā ki a koutou? Āe. A kare noa hoki Ka mutu tonu te hāhi i Ruātoki, he Rinatū. Ka, ka hoki mai rā, haere rā rotu ki te kura i, i Hukarere. Ka tū te mīhana rā. Ka uru mai te hāhi mihinare. Te uru ana mai o te hāhi mihinare, ka kōrero nā whānau, ka wehewehe taha nā koroua ki raro i te mana o, o te mihinare. Mai nā whānau, ka hoki. Ka noho te mihinare i roto i Koira te waitu ai te mihana i runa ki te kura. Ka mutu tonu nā hāhi rei. Nō muri noa atu ka uru mai te Presbyterian. A, a iāianei a kua uru mai ko nā momo hāhi katoa i rei. I pērā ki a koutou, te urunga mai o te hāhi, nā hāhi. Āe. Te hāhi whakamutunga pea i uru mai ki ro waenganui i a mātou ko te hāhi Mōmoni. Mōmona. Mormons. Kua tīmata rā hoki te mahi i tō rātou whare karakia i Hamutana nei. Nā ka wehe katoa mai aku mātua i uru ki roto i tērā, tērā hāhi. Ka noho i Hamutana. Whakarere nā ake o rātou whenua i Waitomo. Nā, ko ngā karakia rā, nō te ao kō atu. A koira tonu te, te mea kei te ere i a au i roto i tēnei ao. Me te uru atu anō, e, ka tae mai a kaikarakia ki te marae, e Mihinare, kua are ki reira ki te karakia, ā, he Wēteriana, ā, kua are ki reira ki te karakia, te Kātorika ka are mai, kua are ki reira. Na ka noho pērā, manaakitia, kūmea mai, whakapiria mai. Ana, koira tāku i rongo, i kite i a au e tamariki ana. Na, kai te noho pērā tonu. E ara i te mea e whakaawea ki a wai, ki a wai. Engari, kūmea mai, whakapiri atu, nā, engari pūmau tonu ki tērā i kōrerotia ai e rātou, arā, o roto i te tupua kawa, te tawhito kawa, te matoe o te rangi tēnei otirā, te taketake rongo, ana, haere tonu, haere tonu, kei te tātai i te, i te whakapapa o te tangata ki te whenua, te pūwai nuku, pūwai ehu, pūwai rangipapa, ana, koirā tonu ngā mea i kōrero, i rongo ai au i a au e tamariki ana. Koirā te mahi, he haere ki ngā kanikani. Āe rā, ko, ko wāhine rā hoki. Ko āhua mate tāniu i tērā wā. He aha te āhua o nā kanikani? Whakatūhia i nā hōro, nē hā? Āe, āe, he walls, yeah. Ka whakaakonangia anō koe. I tō mātou na marae rā, i tō mātou hōro, ā, nā tāngata o reira mō te whakatangitangi. Kai te mōhio koe ki tētahi i te whānau o te haumate nei, nē. Ā, tērā whānau tērā, i a, i a Te Hiko, Te Hiko Ākuhata nei, āe. Katoa rātou e whakatangitangi katoa. Ana ka whakareipi ana, ka whakaakona mai koe i reira i te tuatahi. Arā kē nā mea pākeke ake i mua i a au, ēnei kei reira mātou nā mea paku e. I mōhio hoki au te kanikani i waku tuākana. Kei te whakaakohia koe i te waltz? Karekau whakaakongia, engari he titiro. Kei te whakaakonania mai ra hoki. Āe, I mōhio katoa mātou nā, tērā rē ana i a au nei, kua hoki whakamuri. Āe, i mōhio katoa ki wērā tū. Tūmomo kanikani. Koirā anake rā nā kanikani, ka rawa nā kanikani āianei rā, ko Pire ki tā te kekani. Me mutu taku hoki e tama ki nā whare kanikani e. Arā, he waiata whakatūpato kia kore ai tēnei mea te kōtiro haere i te kanikani. Nē. Koira rā, e whai pā rā tēnei reanga wērā waiata, nā kuia kē. Āe. Engari ka hari haere tonu mai, engari te roa hana kua tītīri haere nā kupu a nā kuia. Āe. I ia mahi he waiata tōna, i ia mahi he waiata tōna. E mehemea ka Pākehā kē ana ngā kupu Māori o aua waiata ka haria koe ki te whare herehere. I inu waipiro anō koutou i te wā e tamariki ana koutou, e taiohiohi ana koutou? Ā, kia kōrero au mōku. I tērā wā, e tama, kare he waipiro me haere rā anō koe, he waipiro anō pea. Engari, ā, kare mātou nei pā ki tērā āhua, anei ki anō nā mahi whakanahau. He nui nā mahi whakanahau, whakataetae nei, nē, nā. Kei tērā wā hoki kua uru mai nā, nā Pereihaki. Koira hoki te, te mahi tunu nui, whānui i roto i tēnei motu katoa. Ko te, ko te hīra nui rawa i whakataetae ai nā tīma katoa mai i a Tūhoe nei ki a Ngāti Porou katoa. Ko te hīra o Ārihia, te wahine Āpirana. A ko mātou nā tamariki rei. Āe, nā mahi whakataetae mea, ana me uaua mahi whakataetae ko wai te mea rawe nā kaka. Kare hoki he moni ana pākeke i tērā tāima. Nā mōhio tonu au, tētahi o ō mātou whaea, koirā te mea mōhio i tuitui kaka. Ana ko nā pīhi, he taffeta kei a ia nei, nei te ingoa. Ana nā momo kara katoa hoki o ērā pīhi. Ana kua mahia mai hei kaka, ā, ka pai kē, hei kanikani. A koirā nā mahi. Mā wērā momo kaka hoki aua kua piri koe ki te tāne. Ka haere āhua rori kena tō āhua, āre koe hiahiania mai e nā tāne. Engari koe, ko nā wāhine o Waiohau he, he champion huka pēke kē pea nei nā tarau. Āe, i oti rā anō wērā i tō mātou māmā mō mātou. Āe, engari ana he rawe hoki, ata mahia ai. Kare i mau te ingoa champion rairu. O roto rā hoki i te kore e riro mai o nā mea nē. Whakaaro au ētahi o nā mahi, wā mātou mahi me ō mātou pākeke e haere ki te tāhuna, kei te tipu hoki nā karaehe. Aua nei pātai mai he aha o aua karaehe e tapahia nei. Ana ko nā rau. E konā nā kākano o roto. Nohonoho mātou ki te rui i te takatakai. Koirā wētahi o nā mahi moni a mātou i tua atu i te miraka kai. Hai whānau i a mātou. He witi tāu e kōrero nei? He witi? He mea tonu, he otaota tonu tipu ai te tāhuna. Kare i rumakinia, i tipu noa iho. Ana ko nā, ko nā kākano, katoa te rohe o, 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 o Ruātoki rā koirā nā mahi e, e kua tapahia mai ō mātou pāpā, ana ko wai hoki a rā, kua whakairia maroke, ana ko noho ki te rui i nā kākano. A mēnia mai he, he taka nei, Wērā mahi, wērā. Hei mahi moni, hei hoko. Ana, ko Waimiria pēnā, he iti noa hoki te, te āri o te pī. Mō te rongoa tēnā, aha rānei? Hei hoko, hei nā kākano. Kākano rā. Ā, e he. Hei hoko ki nā Pākehā, hei, hei whakatipu. He otaota. Kai kēni ki te aro i a au koe he aha te inoa o aua. E āhua maara ake ana au i tērā wā e ergot, ergot, he kākano. Nē? Kua rongo koe, nē, ergot. Ana koirā ngā mea i, kai i mōhio au e kimi i ana, ergot. Engari i tōku mōhio hei rongoā, e. E pērā. Ā, ana, e utua ana, nē, ka nui, engari te itiiti o ēnā kākano e roa e mahi ana kia nui, ā, engari e okona ana. Koira tōku e maara atu ana. Engari ka kī hoki e hia nā pēke nunui nei nā kākano, ana kua hari ki te toa, tā mātou toa. Ā, ko te Pākehā kei te hari atu. E hia rā te moni ka whakahokia mai ki tō mātou pāpā, engari he moni i tērā wā. He aha i te noho pōhara nā iwi? Pēhea, pēhea koutou Onehou? Āe, koinā anō, koinā anō te āhua. E te wā, kia mōhio hoki koe ki a mātou, nē, 15. Tō mātou whānau. Ā, ko ahau te tuawhā o ngā wāhine pākeke. Me te aha hoki, ka mahue ahau i waku tuākana. Ko ahau te tonotono. Mahue noho ki te kāinga, kāre au e haere e whai au. Hei wētahi wā, kua whai atu ahau i waku tuākana ki wā rātou ngahau. Ā, ka kite i ngā ngahau o tērā wā. Ā, kua hau ake, ā, karekau au i uru atu ki roto i wā rātou mahi. Ā, whenua engari, engari, kei te mea ake au ngā mahi a, a ngā kaumātua. I kite ana au aku kuia e whēnā ana, e tapahi ana i ngā, e ngā mea, āe, mō ngā kākano. Whakamaroke, ka whakamaroke, āe. Wheat? Aha. Ua. Ki tēnā. Jā. Nā tāna korona mō ngā kākano. Engari tērā, tērā tētahi mahi. Karekau mātou i whakanōhia e wā mātou pakeke. Ka mahi i wā rātou māra kai, ka heri anō i a mātou. Ko ngā mea pakeke hei āwhina atu ki te ngā rīwai, ko wētahi kei reira i te mea i te whiu maniua. Āe, i ngā wā hau ake, kai reira anō mātou. Na pērā anō mō te ngā kūmara, ka heria anō mātou ki reira, ko wētahi kei te whakamea i ngā tipu, ko wētahi kei te riringi ki te wai. Wērā mahi katoa. Āe, haere mātou ki te mahi wērā mahi. E mahara ake ana, inā hararei, wā mātou hararei, i a mātou i Wikitōria, ka hoki mai ki ngā hararei, ka haere ki te mahi i te ngaki kāroti māngaro a ngā Pākehā i te wā o te Pakanga Tuarua, inā kē hoki te nunui o ngā, ngā mahinga a ngā Pākehā, kāroti māngaro. Ana koirā tā mātou mai hoki mai i ngā hararei kua haere i te ngakingaki. Te mahi paku moni, tahi moni. Ana, hei ngā takurua, ko ngā kānga. Kua haere i te whawhati kānga, i te taha i ngā pākeke. Wērā mahi katoa i mahi e mātou. Ā, hoi anō, he rite anō hoki ō mātou whare pea ki ō ētahi, ētahi atu nei, nā, he 400 noa iho, kotahi rūma noa iho. Nē, koirā noa iho nā tō mātou kāinga i a mātou e tamariki ana. Ana, te. Pakeke ake hoki au i roto i te, te mea, hāhi Ringatū. Ana, ko tō mātou whare, kotahi rūma noa iho, mō te moe noa iho. Kei waho kē hoki te kāuta tao kai. Kāre hoki e tao i roto i te, i te whare. Nā, haere anō mātou ki waho kē wahi horoi ai. Ana, pērā te āhua i tērā wā, nē, te ata kaha pōhara i tērā wā. Ā, he tapu nō te kai, ā, he tapu nō te wāhi moe. Āe, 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 oh, āe. He wehe atu anō tō te. Oh, wehe atu anō mō te ngā wā mea tao kai o a mātou, a mātou. E taha, tō mātou koroua tohunga nei hoki nā tino tapu hoki. Hea, pēhea te heruheru makawe nei? Oh, koinā katoa ngā tapu i, i meatia mai ki runga i a mātou, nē, ākona mātou, e kaua koutou e heri ngā kākahu e mau i tō tinana, e, ki runga i ngā wāhi kainga kai, wērā mea katoa. Ā, e mau katoa i a mātou wērā mahi, ā, me te ao ki, pai noa ki a mātou i tērā wā, engari nō te haerenga ki Wikitōria, nē, āhua mahue haere wērā mahi. Kua hoki mai, ā, kua kite te koroua rā, ā, kua kore e tutuki i a mātou ērā mahi. Ā, kia māuiui nei mātou nā, ā, kua ohiti, kua ohiti, i takahia pea te tapu, nē, i māuiui ai. Ana, koirā katoa, nā wai rā, nā wai rā, kua kī te koroua nei, ā, kua kore e taea tēnei mahi. Ana, ka haere ki ngā tohunga kia whakawāteahia te tapu i runga i a mātou. Nō reira anō, kātahi anō mātou ka uru mai ki roto te whare, horoi ai i a mātou. I tua atu ki tērā, kei waho katoa. Haere katoa mātou ki waho, horoi ai i a mātou. Wai mātao noa iho. Āe, koirā ngā mea, ngā taumahara o te, o te hāhi i tau mai ki runga i a mātou, i a mātou e pakeke ake ana. Āe. Āe, engari he mīharo, he wētahi mahi mīharo a te hāhi i kite au i muri nei, oh, whakamīharo ahau ki ngā mahi a, a taku hāhi Ringatū, nē. Ko te mea mīharo ki ahau i kite ai e ahau i ngā rā nunui, ngā rā nunui a, a te Ringatū, ka kite nei au i, i ngā koroua, i ngā kuia e tū ana pai noa iho te pānui, te, te hīmene, te pānui, te waiata, te reo Māori, pai noa iho te ngāhorohoro mai o ngā karakia. Huri, huri haere, huri haere. Hei te mōhio rā te uru i tērā. Āe, koirā tētahi mea mīharo i kite ahau, kore roa i wareware i ahau nē, tērā āhuatanga nē, ko te mau kē o ngā karakia i a rātou. Ana, ā, kua ngaro rā ināianei, nē, kua pukapuka katoa, pukapuka. Engari, um, oh, he ma, he tino, tōku nei whakatupuranga, he tino ngahau ngā mahi. Ka mahi ērā wā, kāre he mahi pēnei nāianei, he karo haere i ngā, i ngā mātou, i ngā tūpuna kei, kei. He aha wā koutou mahi nahau? He haere ki te rapu tuna, te rapu kōura, Ki te, te wā e, e, e hua ana ngā hua rākau, ki te haere te whawhaki mai i ērā mea. Koirā ngā, ngā āhuatanga i ērā wā. Engari ma, taku matua, he pāmu tō mātou, he miraka kau. Ah, whai hōhā miraka kau. Nā, koirā ngā, ngā, ngā mahi i, i, i ērā wā i ora ai mātou. Te mea, ko ngā pāmu, tau rīwai, tau mā ko koe anō kei te mahi i a koe, i āu kai. Ahakoa kāore he moni, kāre he kai tonu kei, kei reira. He mea kaha koe ki te tou i ō kai, ki te mahi kai, e kore koe e mate i te hemokai. Ahakoa kāre he moni. Haere i ngā, ngā kaumātua nei ki te, ki te toa, whakamirimiri ai ki te Pākehā kia, kia, kia homai he huka, he, ērā mea. Engari ia, he penihana, ka puta mai te penihana, ka tīmata ngā penihana ki ō mātou kaumātua. Haere mai ki te whai i te waka i te ata, i te iwa karaka i te ata, he matara tonu te, te wākatanga mai ngā, ngā kaumātua nei i tō, i ō rātou kāinga ki te, ki te huarahi, ki te pahi i te iwa karaka. Nā, ka haere, he roa māero kua tae ki te poutāpeta ki reira. Haere rātou i te tiki i a rātou moni, ka mutu, ka haere ki te toa, te utu i a rātou pire i reira i te toa, ka hoko mai anō ia te heka, kātahi ka noho i konā, te toru karaka i te ahiahi, kātahi ka hoki ki te, ki ō rātou kāinga, hoki mai te waka rānei. Engari ko te wahine a te, a te tangata nāna te toa, Mahia mai he kai mā ngā kau mā rūruhi nei. Kua rūruhitia! Mahia mai he kai, na ka haria mai ki a rātou. Silver tray, big silver tray, he hānuiti ngā kai e me rā mea katoa. Um, china uh, cups and saucers. Ah, no, e, e, tia nei anō koe te āhua i o rātou kāinga. Koirā te āhua o ngā, o ngā Pākehā me ngā, te noho tahi a te Pākehā me te Māori i ērā wā, e tiaki i a rātou, nē. Kāre e whēnei ināianei, he mea haua paruparu te Māori, ā, i ērā wā. E tika, tika tonu. I a mātou haere ana ki te kura, pērā te āhua. Āe. Engari koinei, e Huirangi, He te huhua wō hapū wō, wō, wō marae i Taranaki nā, koirā kē tō mahi he haere ma te wahine, he kanikani, he parei nā pēne a. Ehara i te mea haere ma te wahine, engari haere mo te ngahau, nē? Kei tēnā marae, kei tēnā marae, kei tēnā marae, ka tū mai, nē? Ia rā oroi, ana kua tū mai ki tētehi atu marae. Na kāre atu mātou ki reira, kanikani pō awatea atu, nē. Whutupōro tēnei, kāo? Āe, i tērā wā, engari ka mutu te, te whutupaoro, a he kanikani, e nga au, ana kua aere ki reira. Mō te kai pia, ā, kāre au i uru ki roto i ērā āhuatanga, ā, kāre taku waea nei pīrangi kia inu i tērā kai, nē. Kaua e raweke ki ērā kai. Kāre e pai. Te kai tikareti, kāre i pai ki au. I ngana au ki te kai tikareti mō te rua wiki, kāre au i rongo i te reka, e kawa katoa. Ā, ka makere atu i a au tērā, e tino haere ki te kanikani. E ngā au, pai atu tērā. Ana, ka uri haere ki tēnā marae, ki tēnā marae. E ngā au, e waiata, ko ngā pēne o tēnā marae, o tēnā marae, Ko rātou kei te wakanga au i a mātou. Ana, e pērā. Tae rawa anō, tūtaki atu au ki taku oa wahine, e mau ana au i aku pūtu raraina e nēra ki raro rā. Te mārō, te taumaha o ērā pūtu, engari kore rawa ia i ngangā ki te mamae o taku takahi ki runga i ana matimati. Kore rawa. Ana, ka mau i a au tērā. I are kē mai ki tana tuaine, ki tana taina, tuakana, noho ai mo te ararei, kore rawa i oki ki Tamaki Makaurau, ka noho mai ki tana tuakana, ana te mutunga iho, ana ka pai mai ki a au, ana ka, ka, ka moe māua, ka puta a māua tamariki, ka uru atu ki roto ki Te Arawa, ne. E, Whakaue, Ngāti Whakaue, āe, Tūhourangi. Nā Tapuika ērā ka. E, koia atu tētahi o ngā marae, ngā, ngā apūra e, pikiao. Āe, pikiao. Āe, ana, kai, kai, kai te whakapai mai a mea, a, Wai te tangata ra? Hiko. Hiko Hohepa. Hei te pai koinei, e, kei konei tō kuia. Ngā tamariki, o tamariki kei konei. Āe, ko Ria Wīhapi, āe, koira. Āna, kai taku tamāhine, Pōtiki tērā ingoa e kawe ana. Nā, ka rongo ngā tāngata o Te Arawa, ko Ria Wīhapi tana ingoa. Ko taku kuia tērā. Ā, ka rite tāua. Ana e pērā. Koira te pai o te o atu ingoa o ngā whakapapa. Ka taea te whakaono tere nei. Engari ko ngā ngāau, āe, ka hoki anō ki te kāinga, ki te miraka kau, te tautaewa, te ngeki, te ngaki māra, ērā mahi katoa, te patu manu mō te marae. Ka tū mai te ui i te marae, ka ria ngā kai ki reira. Koira te hononga atu o ngā kāinga uri noa i te marae, ko te marae. Kia ora, kia tika te marae, kia kore te manu iri e raru. Ka raru te manu iri, ka raru te kāinga. Āe, āe. Nō reira, whāngaia ki te kai. Ā, whāngaia ki te kai. Nā, te mutunga, ā, patua te kau, ana kua ria atu ki te marae. Te kānga wai kei roto i te awa e whakapakari mai ana, nē? Nā, ahakoa e aha te raru, te ui, karangatia ki te marae, manaakitia. Koira te mea kei te rerekē ināianei, kāore i pērā rawa mātou o te kāinga ināianei. Kua noho kē mai kei te tāone, nā, ko te marae kua tūtaanga, nē? Āe, tika rā tēnā. Nā, me kimi uara i e oki ai ki te kāinga, ana, e papa kāinga, nē, kia tūtū mai ki ngā marae e oki atu ai ngā uri ki reira noho kāinga ai. Ki a au nei, kei te mana tonu te marae ki a tātou. Engari mā tātou nō e whai mana ai te marae. Kia hoki atu ki reira i ēnei wā, e uaua nei te ao i te moni, kua pēhia nei, nā, he matekahi nāianei. Nō reira, ma haere ki te toutou kai, ki te tou kai hei whāngai i tamariki, tūpou ka tou, ka. Kaua e pūputu engari tātai, ka tupu te tupu, ka pua, ka hua, auhake, haupū, ka tī, ka tō, ka tū o taringa. Nā, mō te tauka i tērā. Wareware au ki tēnā. Āe, mō te tauka i. Nā, ā, te ahiahi nei ko taku hiahia kia kōrero tātou, ā, kia mutu ake nei te tina, kia, ko, ko taku hiahia kia whaiwhai ake tātou, ā, paku mātauranga kai a koutou mō nā āhuatana e kīia ai tātou he Māori, kīia ai tātou he, he aha tēnei mea, ā, te reo ki a tātou, he aha te aroha ki a tātou, he aha te, te marae ki a tātou, he aha te tangihana ki a tātou, he aha te kawa o te marae, kua tae rānei tēnei wā kia kotahi noa iho te rā mō te tangihana, hei aha te toru rā, hei aha te, te wiki whēnā he kīngi koe, nā te mea he uaua, koirā tūmomo patapatai, ā, nā te mea, ā, kei te whakaaro ake au, he aha nā āhuatana, I a tātou anō, mēnā he tikanga anō kei roto i taua pātai, kāore i te tika te, te kupu Māori, nā tauiwi tērā i waianga. Āe, taku mōhio. Pēhea rawa i tae ai ki tērā, nē? Arā atu anō tētahi kōrero, ko te Moriori, nē? Tērā kōrero, a he pātai tonu kei runga i tērā. Engari te kupu e titiro atu ana au, a koinei pea ko te mauri tangata whenua kē te kupu e tika ana. E pātai noa iho tēnei nā te mea i rongo au i tētehi kōrero i Waitangi, i whakaputaina ki reira, ehara te kupu Māori i te kupu Māori. Nā tauiwi kē tērā. Nā, mehemea e ōonutanga kē atu mō te whakamāramatanga o tērā kupu, ā, pai tonu kia kōrero tātou mō tērā, ana, e tīmata ai ki te kōrero i te whānuitanga o te kaupapa Māoritanga, Mouritanga, Morioritanga rānei. Pātai noa iho tāku. Kei te pai. He aha kē te rerekētanga o te wai Māori ki te wai tote? Wai Māori, wai toke. Tote. Nō te moana. Oh, wai tote, wai tai. Wai tai, wai tote. Āe, wai Māori, wai tai. Ordinary. Koirā rā tā te Pākehā, nē, ordinary. So we are just ordinary things now. Nā rātou rā i. Ā, ko rātou kei te kōrero pērā, nē? Nā rātou i wehe mai tātou ki. I te pēhi i a tātou ki raro. Koira hoki rātou i ara mai ai ki konei, ki o tātou whenua. Āe. Ā, nō reira, e pai ana kia rapu tikanga mō te kupu e tika ana mō tātou. Māori tangata whenua, Māori tangata whenua rānei. Mārama ana au ki te Māori tangata whenua. Mārama ana au ki tērā. Nō reira, e mea ana koe, ā, i mua, kāre kē te Māori, te Māori e kī, e mea ana, he Māori ahau, he Tūhoe kē ahau, he, he Maniapoto kē ahau, he, nē, whe, whe. Tū ana i runga i te mauri tangata whenua. I roto koe i a Te Rangihau e kō ana i wērā kōrero. Āe, tikanga. Kai te tū au i runga i taku Tūhoetanga, karakau i runa i taku Māoritanga. Nē, kōrero tērā, kōrero mea ai e ia. I runga i te kōrero i puta mai i Waitanga, Waitangi, kua 2 tau pea tōna ipanga. Ka tū mai tētehi kaumātua ki reira me te whakamārama he arakau tērā kupu i te kupu Māori. Nā tauiwi tērā i ī ake. Nā, utaina mai ki runga i a tātou. Nā, ka whakaaro ake au, e aha rawa i pērā rawa ai, nē? Me e mea e kupu anō tā tātou, e ōrite ana, e tautika ana, e pātata ana ki te Māori. Nā, ka mahara ake au ki tētehi kōrero i kōrerotia ai a tētehi kaumātua i te kāinga. Pēnei tana kōrero. Ko te mauri e runga, ko te mauri e raro. Ko te mauri o ēnei tupua, ko te mauri o ēnei tawhito. Ko te mauri o Tama-nui-te-rā, ko te mauri o Papatuanuku, tie mauri ora. Nā, kai te oki au ki tērā rārangi kōrero hei tīmatanga ake pea mā tātou te tirotiro, te wetewete, te aha rānei e taea ai te whakamārama, tika rānei te kupu Māori, kāore rānei. Nā, koinei tāku i kōrero ake i tēnei wā. Ko te mauri e runga, ko te mauri e raro. Ko te mauri o ēnei tupua, ko te mauri o ēnei tawhito. Ko te mauri o Tama-nui-te-rā, ko te mauri o Papa-tū-ā-nuku, ti e mauri ora. E puta ai te unga ora ki te mata o te whenua. Me ōna kōrero katoa e tātai ana i te whakapapa o te tangata nei. He pitopito noa iho tēnei. Nā, kai te āhua pātaitai au i runga i tērā āhua, nā te mea ko Rangihau kai konei kei ngā taumata o te rangi, ka tū ia ki te kōrero, he kōrero tapu. I roto i ngā rā 48 atu ki te 50 pea, ka hui ngā iwi nei ki, ki, ki Ngarowahi. Ngā kaumātua o ia hapū, o ia iwi ka hui ki reira ki te whakatakoto kōrero pea ki te, ki te rapu i ō rātou whakapapa, i ō rātou, puta noa te motu, i a rātou haere ana. Ko, e mōhio ai au ki tēnei, nā, mō te mea ko, te, ko taku, tētehi o aku, aku mātua. Te mea kaumātua o taku pāpā, tana, tana tuakana. Ko ia tētehi o Tame Reueti, tēnā ko Karanoa Henare, he tamariki tonu ana a Henare i aua wā. Ka, nā, ka haere rātou puta noa te motu nei, ki konei, kāre pea i tae ki Ngāi Tahu, engari puta noa te motu i konei ki te whakatakoto i ngā, ngā āhuatanga o ngā atua pea, tīmata mai, nā, kua kite au i te, i te mutunga o tā rātou mahi, e whia, e whia, e 300 pea, mai i te tīmatanga mai o te ao Māori i roto i ō rātou nei whakaaro ki a tātou, te iwi, ki te tangata. Mm -hmm. And all over, they went all over the country to do it. Mm. And um, te matenga o te kaumātua nei, ka riro mai ngā, ngā ana pukapuka i, i taku pāpā. Ka mate atu tēnā, ka riro mai au, titiro ngā mea nei, aue, aue mōna, he aha te, he aha te tikanga o ngā mahi nei. Ko whakarāpopotongia? Ko whakarāpopotongia, āe. Koira pea tā tātou hei titiro ā tōna okay. rā. Kei te pai. Āe. Ko whakarāpopotongia mai, ana mā tātou e titiro. Yep. He ea rawa te takoto. Kei mōhio au, ko, koinei te āhua o te mahi nei kua haria mai e. Ka pai. Yes, I will. It'll be round two. Yeah, yeah, I'm willing to give it to people who want to learn about it. Tino pai. Tēnā pea ka taea te wewete i te kōrero Māori, Māori rānei, nē?